Hallelujah. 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 Ngiyabulisa otata, ngibulisa omama, ngibulisa osisi, ngibulisa ulutsha, iSunday school, ngibulisa ukeyboard player, iworship team egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Igama lami ndingusisibongiwe. Okubalulekileyo ndisindisiwe ndaxolelwa izono. Haleluya. Kwakungekuhlanga kumi, ndandingusisi olapha phandle ohamba yenza into azezwe. Makabonge uJesu. Kodwa wayinceda neyami impilo uYesu wandonyula. Kwaba inceba ukuba ndisindiswe. Haleluya. Ndibonga lo Yesu ke bangcwele. Ndiyaxolisa kakhulu ngokubaletha egameni lika Jesu. Amen. Ndiceliwe ke bangcwele ukuba ndizocacisa ukuthi how to raise a children as a single parent. Hallelujah. Ndisindisiwe ke bangcwele. Ndingumntwana kaThixo. Ndiphila ubungcwele. Into endenza ndiphila ubungcwele ukuzihlambulula. Haleluya. Ndiyona ndithi ndabona ndihambe nozihlambulula. Makabonge uJesu. Yilonceba ke ndayenzelwa nguThixo. Haleluya. Ukuba ndifumane ukuthi ndikwazi ukuzihlambulula. Haleluya. Ndibonga uYesu ke bangcwele owalufakayo ukholo kumndakholwa faith manyani makabonge uJesu. Ndisebenzela izulu ke bangcwele ukuthi kuze kuthi ngemini izokugcina uma iliphela impilo yami emhlabeni ndibonane naye. Haleluya. Makabonge uYesu. Ndiyamthanda kakhulu ke bangcwele uYesu owandisindisayo. Haleluya. Sizofumana ke bangcwele izwi lenkosi xa ndizofundisa kuqala pha kuLuka 11 uverse 1 no 2. Siphinde futhi silifumane pha kuJohn 19 verse 26. Silifumane pha kuGenesis 1 verse 26 egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ngizocela umuntu olifumeneyo andifundele aqale phaya kuLuka 11 uverse 1 no verses 2. Ncwadi kaLuka isahluko seshumi elinanye sahlukana sokuqala. Luke chapter number 11 verse 1. Kwathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi wothile wakubafundi bakhe kuye, Nkosi sifundise ukuthandaza njenge kuYohane wabafundisayo abafundi bakhe. Verse number 2. Utheke yena kubo, asukuba nithandaza yithini ngawo wethu osemazulwini, malingcwaliswa igama lakho, mabufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni njengokuba kusenziwe emazulwini. Ncwadi kaYohane sahluko seshumi elinethoba verse 26 yedwa. verse 26. John chapter number 19 verse number 26. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona, uthi kuye unina, mfazi nako unyana wakho. Ufundele uGenesis 1 verse 26 yedwa. Ncwadi yeGenesis sahluko sokuqala isahlukwana sama-26. Genesis 1:26. Ke kaloku Genesis 1:26. Wathi uThixo, masenze umntu ngokomfanekiselo wethu ngokufana nathi, mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintakeni zezulu nasezintweni ezizitho zine nasemhlabeni wonke nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Amen. Ngicela ungithandazele. Ubunyani bakho Thixo buselizweni lakho, ukwethembeka kwakho Thixo wamona amandla ukuprove ngezwi lakho.
David uphakamise lona ukwedlula igama lakho. Gameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha uliphefumlele ukuze imphefumlelo yakho sidle ukudla lona. Thetha ngalo ke Jehova namhlanje mina usiguqula usenze isibundu someleze ngalo gameni lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Kuthweke bangcwele mandize ngizotsho njengoba ngisingle parent uba umntwana umkhulisa kanjani ungumama ungatshatanga. Hallelujah. Bangcwele uma ukhulisa umntwana ungatshatanga asiyondlwane yanethe, asiyonto ilula, asiyonto ongayithatha nje, kodwa kudingeka umuntu ozimiselayo. Bangcwele sikhulisa abantwana singekasindiswa, ungekazani nenkosi ukhulise umntwana, ungekazi ba kukhona into ekuthiwa inkolo. Hallelujah. Sinjalo ke isimo sika single parent, uthi ngokuhamba kwendlela uncedakala. Hallelujah. Bangcwele ungakhulisa umntwana ungu single parent, okokuqala kufuneka wazi ba kuzoba khona ubunzima, uzoba nepressure, kufuneka ube umsupporte, kufuneka ube nothando. Makangathi umntwana wakho oyintombazana ekhula ahambe ayova eligama lithi LOVE emakhwenkweni ngaphandle. Uma unomntwana oyintombazana maliqale phandleni umxelele uba ndiyakuthanda, I love you. Utsho futhi uthi I love you, enzela zathi xa dibane kwenke ngaphandle isithi I love you, azi ukuthi nasendlini umama eligama namsebenzi nalo, because nabazali bathi I love you. Amen. Hallelujah. Amen. Kudingeka kuba umntwana makenze ezi zinto ezenziwe ekhaya, angahambi ayofunda izinto ezenziwa ngaphandle. Uyazi bangcwele mna ndibakhulise abantwana ndihlale emqashweni, ndandingabavumeli uba baphume bayohlala emlanjeni bayomamela ezazinto ezithethwa phaya. Into endandiyenza ndandihamba ndifike ndikha amanzi ndiwabeka apha ndisogqiba ndithi izani izothwala. Yintoni endiavoidayo yokuba bangafiki bomamela ezazinto ezithethwa emlanjeni. Into efuna bayazile yinto ethethwa ndim ekhaya. Hallelujah. Amen. Kudingeka ukuthi uma ukhulisa umntwana oyintombazana ube nobulumko ungekasindiswa. Ndandingekasindiswa bangcwele, kodwa uThixo wandinceda ukuthi ndihambe le ndlela. Uma ukhulisa umntwana oyintombazana musuba nento yakho, sherani, mfundisa ukushare, ungasoloko wena into kuye yakho. Funda ukuba ashare, aziba uyashare. Hallelujah. Amen. Bangcwele lithi izwi lenkosi pha ku-11 wathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi othile kubafundi bakhe kuye, Nkosi sifundisa ukuthandaza kwanjengoko uYohane wabafundisayo abafundi. Hallelujah. Ekusho ukuthi bangcwele uma ukhulisa umntwana cela ukufundiswa
kubalulekile uba yonke into oyenzayo khawuke uhlale phansi ufunde ukufundiswa. Haleluya. Ngoba sibona apha uYesu abafundi bakhe into aye wayenza, wayethandaza hamba entabeni, athandaze entabeni, abuya afike behle athandaza entabeni. Kodwa mhla wathi thandazana, wathi babuza bathi size sifike sithandaze sithini. Kubalulekile ke bangcwele ukuthi nantoni na oyenzayo funda ukucela, ukubuza bandiyenze kanjani lento. Haleluya. Ndiyenze kanjani lento. Makabonga uYesu. Wathi kuYesu nize nifike nithi bawethu wasezulwini, Yesu ndimkhulise kanjani lo mntana. Uza kuxelela uYesu umntwana kufuneka umthanda ungammoshi, because umntwana xa uzombiza ngogirl ogogogo girl uyammosha. Khawube ngenye imini uthethe nomntwana ayazi uhayi no ewe, ayazi into eright nerong. Kungasoloko kuthiwa kusoloko kusithiwa umntwana esikoleni wenze this, umntwana esikoleni wenze this. Kanti uba ngaba umntwana uhlala naye phansi uthethe naye umntwana udinga uthando. Umntwana kudinga bangcwele xa ungusingle parent umnike amathando aweva ngathi mabini. Mna abantwana bakhula bengamazi nalo tata wabo, bamaze bambuza ngosebe badala. Haleluya. Babengamazi bambuze ngoku sebebadala bangubani tata wethu. Haleluya. Udingeka bangcwele umntwana umgcine, umthande njengoYesu naye babuza abafundi bandenze njani, nawe funda ukubuza ba ndenze njani. Haleluya. Azothi pha kuJohn 19 verse 26 ngicela unifundele mfundisi. Ncwadi kaYohane chapter number 19 verse 26. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona, uthi uYesu uthe kuye unina, mfazi nanko unyana wakho. Haleluya. Amen. Phaya bangcwele sifumana uYesu Kristu emephaya emele boPilato. Haleluya. Bemmele bangcwele. Wathi uYesu nyana nanku unyoko. Haleluya. Wathi nanku unyana. Haleluya. Phaya bangcwele uYesu ebesenza relationship ukuthi umntwana lo makubekho la relationship, that bond. Amen. Ukuthi xa umntwana wakho uhleli naye engumfana, hlala naye phansi umntwana. uThixo uyenze qala i-relationship singekayazi. Hlala phansi nomntwana ongumfana khona ngokwephuza, khona ngokwedla ihunga, because xa umlahla uzohamba ayotshona tshonele. Bendikhuza omnye umama wangaphaya eMount Elif ethi ndiyamgxotha lo mntwana ngoba udla imali yam akafuni kusebenza. Ndiye ndamxelela ukuthi xa esithi umntwana ndiyahamba ke mama andizuphinde ndibuye eGoli. Ngathi uyayibona nalento uba ngoku lento uyenza ngathi sisiqalekiso. So umntwana xa ethi kuwe ndiyahamba, umntwana udinga uprofethe phezu kobomi bakhe. Prophesy phezu komntwana wakho. Thetha izwi nobehlupha, thetha izwi phezu komntwana. Haleluya. uYesu Kristu wasenzela ukuthi sihlangane nabantwana. Sasingekho thina, kodwa izwi lenkosi liyatsho lithi wathi nyana nangu mama wakho, mama nangu nyana wakho. Wenza la relationship ukuthi makaze sikholwa, ewe xa usesezweni uzoba ngumuntu olwayo nomntwana xa esenza izinto, kodwa uma sele usindisiwe uncedakele kudinge ukuthi hlala phansi nomntwana, uthethe nomntwana, umqeqeshe umntwana. Uyazi nemsebenzini ndiphaya ezantsi kwa grade 4,
kodwa ugrade 9 ukuphuma kwami nobe bephandle isikolo gcwala siphinde eklasini ngingakhange thethe bangeke ngathi qathe enyanga noba bebephandle sisihoko nginombele bangcwele qobele bambunga phakathi abungaphandle nabantwana bami bangcwele kudingeka ukuthi umntwana mqeqeshe mna abantwana mna niyazi nomntwana endleleni naye uba ndizile andiyiki into edolophini bangcwela ngikhathana noba ligwinya alingeni ndihamba ndolidle endlini andikwazi kwakuhlala etafileni ndidle ngeke uba ndinayo imali yokuthenga izinto ezimbini ndizohlala ke nditye bese ndithenga kodwa uba yikho ndizoyiphatha ndaqhela ebantwaneni bam haleluya ndaqhela bangcwele ukuthi yena xa andiwa ayingeni funa ndifike noba incinane noba ithayi ngizoqhekeza uChina fee khona athathe haleluya mna ndiyangcola kakhulu ke kakhulu ndiyangcola kodwa ndinalo uthando ndiyangcola kakhulu hayi kancinci kodwa uthando ndinalo haleluya andikhathali noba umfana seligonokotsho bendimtitsheleza nisepha kwa-grade 9 andinaxesha lakhe uyazi ukuthi igqi kwam uyokhawuleza nxiba afake isheti akhawulezisa ukuthi igqi kwam haleluya ndiyambonga uyesu bangcwele phaya bangcwele uyesu wayenza i-relationship ukuthi ngekuthi ke masiyenze bangcwele i-relationship nabantwana bethu sibakhulise ngendlela eyiyo because bangcwele uyazi if ndandingazange umama ndikhulise egadalala ngebala mzi andikwazi ukuhlala kungena omnye axhome ibhatyi aphume kungena omnye axhome aphume kodwa ngenxa yokuba ndakhuliswa gadalala wandinceda umama wami laa mzi lo wakulaa ndawo ngumzi wendoda lo enguyesu akudlalelwa kulaa mzi nditsho khona into endiyithengisayo akufane kungene bake batsho bathi soyika nongena phaa kwakodini haleluya ndicela ukufundele ke mfundisi phaa kuGenesis 1 verse 26 Genesis 1 verse number 26 Genesis 1 verse number 26 wathi uThixo masenze umuntu ngokomfanekiso wethu ngokufana nathi mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintabeni zezulu nasezintweni ezizithozile nasemhlabeni wonke nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni amen thanda la ndawo nje kuphela lethena wadala umuntu wambeka edini phela wathi makawusebenza sisebenze la gadi bangcwele umntwana xa umkhulisa single parent mfundisi cleanliness amen phaya uThixo ubeka umuntu kwigadi yase-Edeni uthi makayisebenze ihlale iclean kusho ukuthi ndinomfanekiso legadi yase-Edeni inomagqabi ke kunoba ufuna bareke bahlale ku-clean haleluya xa unomntwana ukhulisa umntwana oyintombazana suvumela umntwana alale bangcwele umntwana sumvumela lala uyambulala njengoba kwakuthiwe pha mabahlale pha baxine la gadi yomyesu kwakudingekala abantu abazoklina bawuhlale bawugcine uklini xa uyintombazane awulali kubethu 10 haleluya xa uyintombazane awulali usukuma ungondlula ishibhedi engendlulwanga ibhedi yondlulwa ibhedi bangcwele uyishibhedi yakho uyondlule bangcwele njengoyesu phaya uThixo pha wethe mabahlale pha bagcine la gadi clean kudingekala abantu bangcwele ukuthi yadi mayibe clean yadi egcwala amaphepha umama uphakathi uthe xa besifundisa wathena nalapha ecakwendla isicithi uzisuse haleluya umntwana bangcwele sumfundisa ukulala inkwenkwe intombazana makakhule sazi izitya yazihlamba ungathi uyinkwenkwe makakhule sazi ukuthi ukuqobela ionyoni ungathi uyinkwenkwe makasebenze umntwana mfundise ngokasemncinane ukuba uphilwa kanjani ngoba uzokudida
Haleluya. Bangcwele umntwana oyintombazana udalelwe ukuba ancedise umama wakhe. Akhule emncedisa esazi uba uyamncedisa. Uyazi mina bangcwele umama wesithi xa inxiba athi iza nento entilutho. Athi iza nento entilutho. Hey, qonda yes. Lo muntu lo umnika. Aba namhlanje bathi ba-abuse, i-bullying. Bangcwele abantwana, umntwana xa umfundisa ungamteketisa umbulala uyamnceda ukuze akwazi ukuziphilela sewungasekho. Haleluya. Umntwana uba umfundisa ukuklina, uyazi ukuthi umuntu upheka, uthi angena endlini umuntu uzopheka. So uyabona ngizophakela i-rice apha, andiyifuni kwaloo nto, ndiyakubonga. Istofu sichaphile, imbizi ichaphile, yehlile. Iswabhu ikhona nje ukuthi xa ubonda uthatha iswabhu usule imbiza yakho uyivale. Singathi singena siyabona uba sizotya laa nto. Uyangena nje uzotyala, ndizotya iphalitshi apha. Bangcwele uThixo akangeni apho kungekho clinical. Abantwana bethu masibafundise ukuklina. Yinkwenkwe mayihlambe izitya, ingahlambi isishepha. Uyazi uthana asihlanjwe wazitya sishepha. Ndithi ndibuya ndingene ndibuliswe izitya ezihleli pha. Mazibekwe ekhabhathini izitya apho zihlala khona. And xa usika izinto uzisika, fundisa umntwana uba izinto eziziveja amathanga zibeke zodwa ziyothelwa egadini, amaphepha esichithweni. Haleluya. Kudingekala bangcwele uma sikhulisa abantwana bethu sibathande sibafundise. Xa ubafundisa uyabathanda xa ubafundisa. Kodwa xa uzomteketisa umntwana uyambulala xa umteketisa. Uzumbona omnye egquma pha uTata uDlamini agquma ahlale phaya esifubeni uTata uDlamini. Fundisa nabantwana uhayi noewe. Fundisa umntwana into eyenziwa nengenziwayo. Umntwana emxelele uba xa kusecaweni uhlala kanje. Amen. Xa kusendaweni uhlala kanje. Hayi uzothi umntwana uhleli ugwanqela apha koTata uDlamini. Haleluya. Bangcwele uYesu phaya usifundisa ukuthi masihlale siclean, i-toilet yaphandle iyaklina. Uyifaka ichibhothi uyiklini. Mawungathi ufika uthi qosithi ufike sobona clean i-toilet napha isithi ngemva. Angena noba ngafika aphi mina ndive ndothatha ihlahla ndiqhawula ihlahla ndiyikline ngithi andifuni ukwa-toilet mdaka. Bangcwele masibe clean. Xa ukhulisa umntwana umama yiba clean yonke into yenzayo. Xelela umntwana ukuthi kwenziwa njani. Haleluya. uYesu sifundisile ngeyona ndlela, akho nto angasixelelanga yona eBhayibhelini ukuthi kudingeka ukuthi senze kanjani. Haleluya. Bangcwele uma umntwana umkhulisa musuyenza lanto yokuba umntwana, uyazi khona abantu abanye ofika umntwana athi kwamngcolisa ngqose kushonilanga. Uyalwa ngoba akamngcolisi. Uyalwa akamngcolisi. Uyabona xa ungafika umamela izinto ezithetha kwabantwana emsebenzini ukhamise. Baba bekhuliswa abazali abangakholwayo, abangasindiswanga, in fact abangasindiswanga. Izinto abazithetha inhlungu abantwana abazithethayo, into ezenzeke emakhaya. Uthi into ethilitheni, hayi mama uthe. Bangcwele sesilapha ngoku. Kudingeka yazi ndithi isihlangu yazi isihlangu xozo ngene endlini. It doesn't matter noba sikhupha ungasikhuphi. Kodwa isihlangu sosule thathi lapho usule isihlangu obeka isihlangu ziclean. Hayi isihlangu zoba kudumbu phaya zide zidlale ngamacala because uyazijula. Awukwazi wena ukuthatha isihlangu obeka xa uzosula uziclean uzibeke pha. Xa ungumuntu umntwana wakho ufundise ukuclean. Xa ungumuntu umntwana wakho ufundise ukuclean egameni likaJesu. Amen.